Yo pensaba que el amor era un refugio en las sombras de Tarragona. Hasta que mi padre me miró a los ojos y dijo, si eres así, no eres mi hijo. Esa noche, el mar Mediterráneo se tragó mis gritos mientras José me abrazaba por última vez, susurrando promesas que el agua salada ahogó. ¿Y ahora? 3 años después. Entro en la mesa de Alejandro, mi nombre en letras de neón, y el fantasma que soy pide una mesa para uno. Solo para ver si el odio sabe a paella. El sol de Tarragona caía como un látigo sobre las Ramblas, donde el aire olía a mar y a fritanga de calamares. Cuando todo empezó a desmoronarse. Yo era Alejandro. 22 años. Un chico de piel oliva y ojos que mi madre juraba que heredé del abuelo pescador. Trabajaba en una librería polvorienta del casco antiguo, rodeado de tomos amarillentos que hablaban de amores imposibles en la España de Franco. Pero yo soñaba con algo más vivo, José. José era el tipo de hombre que hacía que el Ebro pareciera un riachuelo manso. Alto, con manos callosas de mecánico y una risa que retumbaba como truenos lejanos en las bodegas de Priorat. Nos conocimos en una fiesta de la universidad en Reus, donde él estudiaba ingeniería y yo literatura. Bailábamos bajo luces estroboscópicas, sus dedos en mi cintura como anclas en la tormenta. Eres el primero que me hace sentir que no soy un error, me dijo esa noche. Y yo creí que era verdad. Pero en casa. En nuestro piso de 3 habitaciones en el barrio de Eixample, con vistas al mar que se tiñe de rosa al atardecer. Mi familia era un muro de silencio. Mi padre, Ramón, era un exmarino reconvertido en dueño de un taller de barcos en el puerto, callado, con bigote gris y ojos que juzgaban antes de parpadear. Mi madre, Carmen, tejía mantones en la sala mientras rezaba rosarios por un hijo normal. Tenía una hermana menor, Laura, de 16, que me idolatraba en secreto pero callaba por miedo. Éramos una familia de apariencias, domingos de misa en la catedral, paellas los sábados con tíos que contaban chistes machistas. Yo era el bueno, el que estudiaba, el que no fumaba. Pero José era mi grieta, mi secreto que sangraba cada vez que mentía sobre estudiar con amigos. La falta de oxígeno empezó sutil, como la niebla que sube del mar en invierno. Pequeños comentarios, ¿ese José es tu amigo? Parece demasiado efusivo. Mi padre lo vio una vez, cuando vine a casa con una marca en el cuello que disimulé con la camisa. Esa noche, en la cena, el cuchillo cortando el conejo sonó como una sentencia. Los hombres de verdad no caminan así, murmuró. Y yo tragué saliva, sintiendo el nudo en la garganta crecer como una espina. José me esperaba fuera, en su moto destartalada. Y cuando subí, me besó con urgencia. No les digas nada todavía. Ale. Tenemos tiempo. Pero el tiempo era un ladrón en Tarragona, donde los secretos se evaporan con el calor del verano. Imaginaba una vida paralela, nosotros dos en un piso pequeño en Barcelona, con vistas a la Sagrada Familia, cocinando gazpacho y riendo de las telenovelas. Pero la realidad era más cruda. En el taller, mi padre me obligaba a ayudar los fines de semana, oliendo a aceite y sal, mientras me lanzaba miradas que decían, arregla lo que seas. Mi madre, con sus manos temblorosas, me daba caramelos de mazapán y susurraba, ruega a la Virgen. Hijo. Y todo se enderezará. Laura, mi aliada silenciosa,
Me pasaba notas con dibujos de 2 figuras de la mano. Pero las quemaba después. ¿Temerosa? El amor con José era fuego en la oscuridad, noches en su garaje. Cuerpos entrelazados sobre una manta raída. Susurros de «te quiero» que ahogaban el rugido del mar. Pero cada regreso a casa era una puñalada, la cama vacía. El espejo que reflejaba un mentiroso. Y entonces, la densa niebla se espesó. Una tarde de lluvia. José me propuso, hablemos con ellos. Somos adultos. Mi corazón latía como un tambor en las fiestas de moros y cristianos. Cenamos en casa. Paella humeante en la mesa de roble. Mi padre sirvió vino de la tierra. Tinto como la sangre. José es importante para mí. Balbuceé. Y el silencio cayó como una red. Mi madre dejó caer el tenedor, mi padre se levantó. La vena en el cuello pulsando. ¿Qué coño significa eso? Alejandro. Su voz era grava bajo botas. José intentó mediar. Su mano bajo la mesa en mi rodilla. Pero yo ya sentía el abismo. Lo amo. Papá. Soy gay. La explosión fue contenida. Como un volcán dormido que escupe ceniza. No hubo gritos esa noche. Solo un huesal de mi casa que cortó más que un cuchillo. Mi madre lloró en silencio, cruzando los brazos sobre el pecho como un escudo. Laura se escondió en su habitación. José me sacó de allí. Su moto rugiendo por las calles empedradas hasta su piso en las afueras. Lo superaremos. ¿Juró? Pero yo ya sentía el peso, el deshonor en los ojos de mi padre. El miedo en los de mi madre. Pasaron semanas de visitas furtivas. De llamadas cortadas. Mi padre me desheredó en una carta fría, hasta que no seas hombre de verdad. No pises esta casa. Mi madre enviaba paquetes de comida con notas, ora. Hijo. Dios perdona. Pero el perdón no llegaba. Y el amor con José se volvía asfixiante. Teñido de culpa. Empecé a deshilacharme. Noches en vela mirando el techo agrietado. Imaginando cómo sería si nunca hubiera nacido así. José trabajaba dobles turnos. ¿Exhausto? Y nuestras caricias se volvían mecánicas. Como si intentáramos reparar un motor roto. No puedo respirar aquí. Le dije una noche. El mar rugiendo fuera de la ventana. Él me abrazó fuerte, entonces vámonos. A Madrid. A donde sea. Pero huir era admitir derrota. ¿Y en Tarragona? La derrota huele a algas podridas. Laura me visitaba en secreto. Trayendo fotos de familia donde mi rostro estaba tachado con bolígrafo. Papá dice que estás enfermo. Sollozaba. Yo la abrazaba. Sintiendo mi propia piel como una cárcel. El dolo lento se acumulaba como arena en las playas de la Costa Daurada, granos de rechazo que formaban dunas imposibles de escalar. Amigos del barrio me evitaban. Susurrando el maricón de Ramón. En la librería. El jefe me miró diferente. Reduciendo mis horas. José. Mi ancla. Empezó a beber más. Sus risas convirtiéndose en sarcasmos, valió la pena. ¿Ale? Por un beso. No era su culpa, era el veneno filtrándose. Yo callaba. Tragaba. Sacrificaba, cancelaba citas para no escandalizar. Mentía a Laura para protegerla. Ignoraba las llamadas de mi madre.
Cada silencio era una muerte pequeña. Y yo moría en pedazos, reconstruyéndome solo para romperme de nuevo. Hasta que la noche del 15 de agosto, con fuegos artificiales estallando sobre el mar, el nudo se apretó tanto que creí asfixiarme. José y yo discutimos por nada un mensaje de mi padre que vi en su teléfono, preguntando si lo había curado. No soy una enfermedad, grité. ¿Y él? ¿Borracho? Respondió, a veces lo parece. Salí corriendo. El vestido de luces de la fiesta rompiendo el cielo. Y me encontré en el acantilado de Cap de Salou, donde el viento aullaba como un lobo herido. El agua abajo era negra, invitadora. Escribí una nota en mi teléfono, perdón por no ser lo que querían. Los amo. La dejé en el bolsillo. Y salté. No para morir, sino para escapar. El impacto fue frío, salado. Y nadé hasta que las corrientes me llevaron lejos, a una playa desierta donde un pescador me encontró semi-inconsciente. Estás vivo de milagro, chico, dijo. Pero en mi mente, ya era un cadáver. El agua me escupió en la orilla como un rechazo divino. Y allí, envuelto en algas y arena, renací como un extraño. Me llamaban ahora Miguel. Un nombre robado de un cartel de toros en la Plaza de Toros de Tarragona. El pescador. Un viejo con manos como redes. Me llevó a su choza en la playa de Arrabasada, donde el humo de la chimenea olía a sardinas ahumadas y a secretos bien guardados. No preguntes. Solo come, gruñó, sirviéndome sopa caliente que quemaba la garganta como un bálsamo. No le conté nada, solo que huía de un amor que me ahogaba. Pasé días allí, mirando el horizonte donde el mar se fundía con el cielo, preguntándome si mi familia ya me lloraba. Noticias llegaron con el viento, mi cuerpo nunca se encontró. Pero el mar de agosto es traicionero. Y pronto los periódicos locales titularon Tragedia en Cap de Salou, joven se suicida por desamor. Desamor. La palabra me revolvió las tripas. José dio declaraciones anónimas. Su voz quebrada en la radio, era un alma sensible. Tarragona lo mató. Mi padre cerró el taller por una semana, mi madre organizó una misa en la iglesia de San Francesc, donde las velas parpadeaban como lágrimas congeladas. Laura me escribió una carta que el pescador interceptó de un sobredejado en la choza, hermano. Vuelve. Mamá no come. ¿Papá bebe? La quemé en la hoguera. Las llamas devorando las palabras como devoraban mi culpa. Me fui de allí en un autobús polvoriento hacia Valencia, donde el calor era un horno y los mercados bullían de vida anónima. Trabajé de lavaplatos en un bar de paella. Manos en agua jabonosa hasta que la piel se arrugaba como la de un viejo. Cambié mi acento tarraconense por uno neutro. Corté el pelo al rape. Dejé crecer una barba rala que ocultaba la mandíbula que mi madre besaba de niño. Soñaba con José, su olor a motor y colonia barata. Sus dedos trazando mapas en mi espalda. Pero el sueño se torcía en pesadillas donde él me buscaba en la oscuridad, gritando, cobarde. Despertaba sudando, el catre crujiendo bajo mi peso. Y me repetía, esto es libertad. Meses se convirtieron en años. Valencia me endureció, noches en tugurios donde hombres como yo se rozaban en sombras. Besos robados que sabían a ceniza. Encontré un trabajo en una imprenta, diseñando carteles para fiestas que nunca asistía.
Leí sobre mi familia en recortes de prensa que coleccionaba en secreto. Mi padre vendió el taller y, con mi madre, abrió la mesa de Alejandro. Un restaurante en el puerto de Tarragona. En memoria de nuestro hijo perdido. Decían las reseñas. Un homenaje al amor que no juzga. Ironía cruel, el mismo padre que me echó servía ahora platos con mi nombre. Paella Alejandro con marisco del Mediterráneo. ¿Vino susurro de José Gunguiño? Fotos en internet mostraban la fachada, luces cálidas. Mesas de madera con manteles blancos. Una placa en la entrada, para Alejandro. Que nos enseñó a amar sin condiciones. Mi estómago se revolvió, era un mausoleo disfrazado de bistró. Donde fantasmas comían ensalada rusa. La tentación creció como hiedra en las paredes de mi piso compartido. ¿Volver? ¿Confrontar? Pero el miedo era un perro fiel, imaginaba la mirada de mi padre. Endurecida por el duelo falso. Mi madre desmayándose al verme resucitado. José. ¿Seguiría allí? ¿Sirviendo mesas en el restaurante como redención? Busqué su nombre en redes, fotos de él. Más delgado. Con ojeras que el filtro no ocultaba. Posando junto a platos humeantes. Cocinero en la mesa de Alejandro. Honrando un amor eterno. El puñetazo en el pecho fue real, él había seguido adelante. Tejiendo mi muerte en su vida. Decidí, regresaría. No como hijo pródigo, sino como un cliente anónimo. Para probar si el sabor de la traición había cambiado. El tren desde Valencia a Tarragona traqueteaba como mis nervios. El paisaje de viñedos de Falset pasando como recuerdos borrosos. Bajé en la estación. El aire salino golpeándome como una bofetada de bienvenida. Caminé por las calles que conocía de memoria, la parte alta con sus balcones floridos. El aroma a pan recién horneado de la panadería de la esquina. Mi corazón latía desbocado cuando vi el letrero, la mesa de Alejandro. Iluminado contra el crepúsculo. Era un local acogedor. Con terrazas que daban al puerto donde yates blancos se mecían como sueños ajenos. Familias reían dentro. Cubiertos tintineando, un cartel anunciaba noche de memoria, historias de amor en la mesa. Entré. El timbre sonando como una campana fúnebre. La hostess. Una chica de sonrisa profesional. Me miró 2 veces. ¿Reserva? Negué con la cabeza. Y ella dudó. Escaneando mi rostro bajo la luz tenue. Pasa. Tenemos una mesa libre. La de Alejandro. El nombre en sus labios fue un cuchillo, seguí sus pasos. El suelo de baldosas frías bajo mis zapatillas gastadas. La mesa estaba al fondo. Junto a una ventana con vistas al Mar Negro. Una placa de bronce brillaba, siéntate aquí si buscas redención. Me senté. Las manos temblando al abrir el menú. Platos nombrados por mí, ensalada del secreto. Paella del corazón roto. Postre, lágrimas de mar. El vino. Sangre de Tarragona. Pidió una botella. El corcho saliendo con un pop que resonó en mi cabeza. El primer sorbo fue fuego líquido. Tinto de la do Tarragona que mi padre siempre juró era sangre de la tierra. Bebí despacio. Dejando que el alcohol disolviera el nudo en mi garganta. Mientras observaba el salón como un espía en territorio enemigo. Mi madre se movía entre las mesas. Su delantal blanco impecable. Sirviendo platos con una gracia que el duelo no había apagado. Estaba más delgada. El cabello recogido en un moño apretado. Pero sus ojos, esos ojos que me arrullaban de niño, brillaban con una falsa vitalidad.
Saludaba a clientes con anécdotas. Este plato lo inventó Alejandro. Mi hijo era un soñador. Cada palabra era una astilla en mi piel. Ella, que había callado cuando mi padre me echó, ahora me convertía en mártir para llenar sillas. José salió de la cocina, un trapo sobre el hombro, llevando una fuente humeante de fideuá. El tiempo lo había marcado, arrugas prematuras en la frente, una cicatriz en la mano de algún corte en la prisa. Pero su andar era el mismo, felino. Y cuando se inclinó para servir a una pareja de ancianos, vi el tatuaje en su antebrazo, Ale. Eterno. Mi nombre, grabado en tinta negra. El aire se espesó, contuve la respiración, temiendo que el olor a ajo y azafrán lo alertara. Él no miró hacia mí, perdido en su rutina. Pero cada movimiento suyo era un eco de nuestras noches, el modo en que limpiaba el sudor de la frente. Idéntico a cuando me besaba el cuello. Pedí el plato, corazón roto. Y cuando lo trajo él mismo, por azar del destino, sus ojos se clavaron en los míos por un segundo eterno. Parpadeó. Frunció el ceño. Pero siguió, buen provecho. Señor. Su voz, ronca por el humo de la cocina, me atravesó como una lanza. Gracias, murmuré. Y juraría que tembló. La cena fue una tortura exquisita. Cada bocado de arroz cremoso, salpicado de conejo y caracoles, sabía a recuerdos, las paellas que cocinábamos José y yo en su piso, riendo hasta que el vapor empañaba las ventanas. Ahora, masticaba solo, rodeado de risas ajenas, mientras mi mente giraba en espiral. ¿Qué diría si supiera que el señor era el fantasma que honraban? Mi padre no apareció esa noche, según el cartel. Él manejaba los vinos en la bodega. Imaginé su figura robusta, probando barricas con labios fruncidos, murmurando plegarias por un hijo curado. Laura, ahora de 19. Servía postres, la vi de reojo. Su cabello largo como el mío, sirviendo flanes con una sonrisa forzada. Nuestras miradas se cruzaron una vez, ella se congeló, plato en mano. Pero sacudió la cabeza, atribuyéndolo a un déjà vu. Salí tambaleante, el vino zumbando en mis venas. Y caminé hasta el puerto donde las olas lamían los muelles como lenguas ansiosas. Me senté en un banco, el frío del mármol calando mis huesos. Y lloré por primera vez desde el salto. Lágrimas calientes que se mezclaban con la brisa salina. Por el amor que había matado. Por la familia que me había enterrado vivo. Un marinero pasó, silbando un fado portugués. Y me miró con piedad. La noche trae demonios. Chico. Asentí. Y juré no volver. Pero el destino, ese bastardo caprichoso de Tarragona, tenía otros planes. Al día siguiente, el periódico local traía una reseña, La mesa de Alejandro. Un faro de esperanza en el duelo. Fotos del interior. Mi mesa destacada. Y allí, en la página 3, una entrevista con José, abrimos esto por él. Alejandro me enseñó que el amor no tiene género. Solo dolor. Sus palabras eran puñales envueltos en seda. ¿Dolor? Él había seguido cocinando mi memoria mientras yo lavaba platos en Valencia. La rabia brotó, caliente como el sol de mediodía. Regresé esa noche,
No como cliente, sino como sombra. Me senté en la barra, pidiendo un vermut que bebí lento, observando cómo la familia orbitaba alrededor de mi ausencia. Mi madre contó la historia a un grupo de turistas, se fue por amor prohibido. Pero aquí, en su mesa, todos somos bienvenidos. Prohibido. La palabra me quemó la lengua. José se acercó para rellenar mi copa. Y esta vez no apartó la mirada. ¿De dónde eres?, preguntó. Casual. Pero sus ojos escudriñaban. Valencia. Mentí. Y él asintió. Pero vi el tic en su mandíbula. ¿Tienes un aire familiar? ¿Has estado antes en Tarragona? Mi pulso se aceleró, el vermut se volvió amargo. Hace años. Conocí a alguien aquí. Él se inclinó. El aroma a romero de su camisa envolviéndome. El mar se lleva muchas cosas. Pero a veces las devuelve. Su mano rozó la mía al servir. Un toque eléctrico que me erizó la piel. Me levanté abruptamente, dejando billetes sobre la barra. Y salí a la noche, donde las estrellas parpadeaban como ojos acusadores. Los días siguientes fueron un baile masoquista. Volvía cada noche. Una polilla a la llama. Pedía platos diferentes. Saboreando la ironía, el secreto revelado era un revuelto de setas que picaba en la lengua como verdades no dichas. Mi madre me servía una vez. Su mano temblando al rozar la mía, se parece tanto a mi chico. Sonreí. Un gesto torcido, el parecido es traicionero. ¿Señora? Ella parpadeó. Lágrimas asomando. Y se alejó murmurando una oración. Laura me evitó. Pero una noche me dejó una nota bajo el plato: ¿eres un ángel o un demonio? La arrugué. El papel crujiendo como mi corazón. José. Ah. José. Nuestras conversaciones se alargaron, charlas sobre el vino. El mar. Los amores perdidos. Perdí al mío en estas aguas. Confesó una noche. Sus ojos nublados por el brandy. Era todo para mí. Toqué su mano. Un gesto fugaz, a veces. Los perdidos regresan cambiados. Él se estremeció. Y en ese momento, supe que el velo se rasgaba. La confrontación vino en una tormenta. Lluvia azotando las ventanas de la mesa. Truenos retumbando como cañones navales. El restaurante estaba vacío. Solo un par de borrachos en la barra. Entré empapado. El agua goteando de mi chaqueta como lágrimas diferidas. José estaba solo en la cocina, limpiando fogones con furia contenida. ¿Cierra?, le dije. Y él se giró. El estropajo cayendo al suelo. ¿Quién coño eres? Su voz era un rugido ahogado. Me quité la capucha. El agua chorreando por mi rostro barbado. Soy yo. José. Alejandro. El que no murió. El silencio fue ensordecedor. Roto solo por el golpeteo de la lluvia. Sus ojos se abrieron. Incredulidad mezclada con furia. ¿Por qué? ¿Por qué nos dejaste creer? Lo abofeteé con palabras. ¿Por qué me matasteis todos? Tú con tu paciencia que era veneno. Ellos con su odio silencioso. Se derrumbó contra la encimera. Sollozos que sacudían su pecho. Te busqué.
Ale. Cada ola. Cada sueño. Lo abracé. Cuerpos chocando como en los viejos tiempos. Pero ahora era diferente, cicatrices en lugar de piel suave. Nos besamos bajo la lluvia que entraba por la puerta entreabierta. Salado y desesperado. No puedo quedarme. Susurré. Pero necesito que sepan. Él asintió. Lágrimas mezclándose con la lluvia, lo haré. Por nosotros. Salí esa noche. El trueno cubriendo mi huida. Sabiendo que el regreso había comenzado. La mañana siguiente amaneció gris. El cielo de Tarragona plomizo como el ánimo que me carcomía. Me refugié en un hostal cutre cerca del mercado central, donde el olor a pescado fresco se colaba por las rendijas y los ronquidos de los huéspedes eran un coro irregular. Dormí poco. Acosado por visiones, el rostro de José. Contorsionado entre amor y traición. Mi madre sirviendo platos con manos que ya no temblaban por mí sino por un fantasma. Me desperté con un mensaje en un teléfono desechable: ven esta noche. Hablaré con ellos. Joder. El corazón me martilleó el pecho, era el momento. El precipicio que había evitado durante 3 años. Lavé mi rostro en el lavabo agrietado. Mirándome al espejo, la barba ocultaba la juventud perdida. Pero los ojos, esos ojos traidores, gritaban mi identidad. Caminé por la ciudad como un condenado. Pasando por la plaza de la Font, donde niños jugaban ajenos al drama adulto. Recordé las tardes allí con Laura, lanzando migas a las palomas mientras le contaba cuentos de príncipes que besaban a príncipes. Ahora, ella era una mujer, sirviendo en el altar de mi memoria falsificada. El puerto bullía de actividad, pescadores descargando redes plateadas. El graznido de las gaviotas como burlas. La mesa de Alejandro parecía dormida bajo el sol tímido. Persianas bajadas hasta la hora del almuerzo. Me senté en un café cercano, pidiendo un cortado que enfríe con cucharadas nerviosas, observando la entrada como un francotirador. A las 2. Mi padre llegó primero, Ramón. Encorvado por los años y el duelo. Cargando cajas de vino con gruñidos que el viento se llevaba. Su bigote era más gris. La barriga más pronunciada. Pero el paso era firme. De hombre que no se doblega. Entró sin mirar atrás. Y yo sentí el viejo terror, el de la cena donde todo se rompió. Mi madre llegó después. En un Seat viejo que chirrió al aparcar. Bajó con una cesta de hierbas frescas. ¿Tarareando un villancico fuera de temporada a Navidad en otoño? Besó la mejilla de mi padre a través de la ventanilla. Un gesto mecánico que dolió más que un latigazo. Laura fue la última. En bicicleta. El pelo suelto ondeando como una bandera de rendición. Desmontó, encadenándola. Y entró silbando. El restaurante cobró vida, humo saliendo de la chimenea. El tintineo de ollas. Risas filtradas por las paredes. José estaría dentro, cocinando la verdad con especias amargas. El reloj del ayuntamiento dio las 6. Y crucé la calle como si pisara minas. La puerta se abrió con un gemido. El timbre anunciando mi llegada como un heraldo. El salón estaba medio lleno. Clientes habituales charlando sobre el fútbol del Nastic. Mi madre me vio primero. Desde la barra, bienvenido. ¿La mesa de siempre? Asentí. Y ella me guió. Su perfume a lavanda y limón envolviéndome como un sudario. Eres fiel. Como mi Alejandro.
Su voz se quebró en la última sílaba, la miré. Y vi el abismo en sus ojos. Quizá más de lo que cree. Respondí. Y ella parpadeó. Confundida. Me senté. El menú temblando en mis manos. Y pedí lo de siempre, paella. José salió minutos después. Bandeja en alto. Pero no solo. Detrás venían mis padres y Laura. Rostros tensos como cuerdas de guitarra. Se detuvieron ante mi mesa. Un semicírculo de juicio. Tenemos que hablar. Dijo José. Su voz un hilo. Mi padre frunció el ceño, con este desconocido. José tragó saliva, no es un desconocido. Ramón. Es Alejandro. El silencio fue un vacío. Succionando el aire del salón. Clientes miraron. Cuchicheos como olas rompiendo. Mi madre jadeó. Mano en la boca, Dios mío. Laura soltó un sollozo. Cubriéndose el rostro. Mi padre. Inmóvil como una estatua. Me escudriñó. ¿Qué broma es esta? Me quité la barba falsa, un disfraz improvisado de peluca y pegamento. Revelando la mandíbula. La cicatriz en la ceja de una caída en bici de niños. No es broma. Papá. Nunca morí. Solo huí de vosotros. El caos estalló suave. Como una olla a presión que silba antes de explotar. Mi madre se arrodilló. Abrazándome las piernas, hijo. Mi niño. Lágrimas mojaron mis pantalones. Calientes como arrepentimientos. Laura se unió. Sollozos ahogados en mi hombro, te busqué en cada sueño. José se mantuvo atrás. Brazos cruzados. Ojos rojos pero firmes. Mi padre. Ah. Mi padre. Se sentó frente a mí. La silla crujiendo bajo su peso. Y por primera vez vi grietas en su armadura, manos temblorosas sobre la mesa. Ojos que evitaban los míos. ¿Por qué? Murmuró. No una pregunta. Sino una acusación. ¿Por qué me odiabas por ser yo? Respondí. La voz ronca. Por amar a un hombre. El salón se congeló, un cliente carraspeó. Pero nadie se movió. Hablamos en susurros. Palabras como balas perdidas. Mi madre lloraba. Tocándome la cara como si temiera que evaporara, pensé que Dios me castigaba. Dios no. Mamá. Tú callaste. Ella se encogió. Un gemido escapando. Laura confesó, papá quemó tus fotos. Pero yo las salvé. Mi padre gruñó, era vergüenza. Para la familia. José intervino, la vergüenza fue echarlo. Lo vi romperse. Ramón. Y no hiciste nada. Mi padre lo miró. Odio y culpa mezclados, tú lo pervirtiste. José rió amargo, el amor no pervierte. El miedo sí. La discusión se enredó. Voces subiendo como la marea. Hasta que mi padre golpeó la mesa, sal de mi restaurante. Impostor. Pero era yo. Y lo sabía. Me levanté. El corazón un tambor roto, no soy impostor. Soy tu hijo. Y este lugar. Es mi tumba. Salí. La puerta cerrándose tras de mí como un veredicto. Esa noche. En el hostal. El teléfono vibró,
Mensajes de José. Lo saben. Tu madre no para de llorar. Vuelve. Pero el regreso era una ilusión, el daño. Una herida supurante. Caminé hasta el mar. Pies hundiéndose en la arena fría de la playa del Miracle. Y grité al viento, valió la pena. Las olas respondieron con espuma. Indiferentes. Los días que siguieron fueron un purgatorio de medias verdades y silencios cargados. Mi madre me bombardeó con llamadas desde un número desconocido, el del restaurante. Su voz un torrente de súplicas, ven a casa. Hijo. He preparado tu habitación. Pero la casa era un campo minado. Y yo no era un kamikaze. Respondía con monosílabos. Prometiendo pronto. Mientras me instalaba en un piso prestado de un primo lejano en Reus. Un cuchitril con vistas a viñedos que olían a mosto fermentado. Trabajé de freelance en diseño gráfico. Carteles para bodegas que ironizaban mi situación, vinos para olvidar. José visitaba de noche. Su moto aparcada en callejones oscuros. Y hacíamos el amor con urgencia. Cuerpos recordando lo que las palabras no podían reparar. Te extrañé cada día. Murmuraba en mi cuello. Pero yo sentía la distancia, él había construido una vida sobre mi cadáver. Y ahora yo era un intruso en su duelo. La familia se fracturó como una ola contra las rocas. Laura desertó primero, llegó un atardecer con una mochila. Ojos hinchados, no aguanto más las mentiras de papá. Nos sentamos en el balcón. Fumando cigarrillos robados, vicio que compartíamos en secreto. Y ella vomitó la verdad, después de tu muerte. Mamá se encerró en misas. Papá bebía hasta vomitar. Culpando al mar. Adiós. A José. Abrir el restaurante fue idea suya, para redimirnos. Decía. Pero es un altar. Ale. Cada plato es una oración por un hijo que no existió. Lágrimas rodaron por sus mejillas. Y la abracé. Sintiendo su fragilidad como un eco de la mía. Quédate conmigo. Le dije. Y ella asintió. Instalándose en el sofá con libros de poesía que leía en voz alta. Versos de Lorca que hablaban de amores verdes y prohibidos. Mi padre. Terco como el levante. Se atrincheró en negación. Envió un mensajero con una carta, si vuelves. Será como hombre normal. Olvida a ese José. La quemé en el fregadero. Las llamas lamiendo el papel como venganza. Mi madre me dio. Visitando sola, llegó con una cesta de empanadas. Su delantal bajo el abrigo. Y se sentó en la cocina diminuta. Manos entrelazadas. Perdóname. Alejandro. Fui cobarde. Sus ojos. Surcados de arrugas nuevas. Suplicaban. Le conté todo, el salto. Las noches de hambre en Valencia. Los besos anónimos que no llenaban el vacío. Ella lloró. No en silencio esta vez. Sino con sollozos que sacudían la mesa, pensé que el amor de madre bastaba. Pero el miedo. El que dirán en Tarragona. La toqué. Por primera vez en años, el amor verdadero no calla. Mamá. Se fue prometiendo hablar con papá. Pero supe que era una batalla perdida. José y yo nos hundíamos en rutinas tóxicas, cenas robadas en tabernas de la costa. Donde el vino soltaba lenguas afiladas. Deberías confrontarlo. Insistía él. Refiriéndose a mi padre. ¿Y tú? ¿Por qué cocinas en su tumba?
replicaba yo. Discutíamos por tonterías su turno extra. Mi rechazo a fotos juntos. Y el sexo se volvía arma, pasión que hería más que sanaba. Una noche. Después de una riña. Me confesó, abrí ese restaurante por ti. Pero también por mí. Para expiar no haberte defendido esa cena. Lo miré. Desnudo en la cama deshecha, espías solo si crees que hay pecado. Él se giró. Espalda marcada por tatuajes que no borraban la culpa. El amor. Que una vez fue refugio. Ahora era un espejo roto, reflejaba fragmentos irreconciliables. El punto de quiebre llegó en una fiesta local. La Festa Major de San Magí. Calles empedradas llenas de gigantes y castillos de fuegos. Música de cobla resonando en la noche. Mi madre insistió, ven al restaurante. Celebramos tu regreso en privado. Cedí. Por Laura. Que bailaba con ojos suplicantes. El local estaba cerrado al público. Mesas puestas con velas que parpadeaban como estrellas caídas. Mi familia al completo. Más José en la cocina. Entré. El aire cargado de romero y tensión. Mi padre estaba en la cabecera. Copa en mano. Bigote húmedo de vino. Siéntate. Hijo. Dijo. La palabra hijo, forzada como un zapato viejo. Cenamos en silencio inicial. Tenedores raspando platos. El mar susurrando fuera. Entonces. Mi madre rompió el hielo, cuéntanos tu vida. Alejandro. Todo. Hablé, el pescador. Valencia. Los trabajos precarios. Los amores fugaces que me recordaban a José. Mi padre escuchaba. Mandíbula apretada. Pero cuando mencioné hombres. Su copa golpeó la mesa. ¿Basta? Esto no es una terapia. Laura saltó, papá. Escúchalo. Lo perdimos por tu orgullo. Mi madre intervino, Ramón. Por favor. Pero él se levantó. Silla cayendo, orgullo. ¿Llamas orgullo a criar a un invertido que salta al mar? La palabra invertido fue un latigazo, me erguí. Voz temblando, no salté por ser gay. Salté por ti. Por tu odio. José entró entonces. Delantal manchado, Ramón. Siéntate. Alejandro es más hombre que tú por volver. Mi padre lo miró. Puños cerrados, tú. El que lo llevó por el mal camino. La pelea estalló, platos volando. Voces sobreponiéndose como olas en tormenta. Mi padre empujó a José contra la pared. Un gancho que reventó un estante de copas. Vidrio lloviendo. Sangre en la mano de José. Laura gritó. Mi madre se interpuso, basta. Ramón. Míranos. Perdimos a nuestro hijo por esto. Él se detuvo. ¿Jadeante? Y por primera vez vi lágrimas en sus ojos, no de rabia, sino de rendición. Se derrumbó en una silla. Cabeza en manos, lo siento. Dos palabras. Simples. Pero que abrieron diques. El salón se llenó de sollozos colectivos, nos abrazamos en un nudo torpe. Cuerpos extraños reconectándose. Pero el daño estaba hecho, la sangre en el suelo era un recordatorio pegajoso. Salí al puerto esa noche. Solo. El eco de la fiesta desvaneciéndose. José me alcanzó.
Vendaje improvisado en la mano, no te vayas otra vez. Lo besé. Salado por lágrimas, no me voy. Pero cambiamos. O nos rompemos. El mar aplaudió. Indiferente. El aftermath fue un delicado equilibrio sobre alambre, donde cada paso podía ser el último. Mi padre empezó terapia, un secreto que mi madre susurraba como un escándalo. Sesiones en un centro de Reus donde marinos retirados confesaban culpas ancladas. Volvía a casa más callado, sirviendo vinos en el restaurante con manos que ya no temblaban de ira. Una tarde. Me llamó, ven al taller. Hay algo tuyo. El viejo taller. Ahora medio vacío. Olía a pintura fresca y recuerdos oxidados. Me mostró una caja, fotos mías. Cartas de Laura. Un reloj que le regalé de niño. Lo guardé. Murmuró. Voz ronca. Pensé que te había perdido para siempre. No era una disculpa completa. Pero era un puente, lo crucé. Abrazándolo torpe. Su bigote pinchando mi mejilla como espinas de rosal. No más secretos. Papá. Dije. Él asintió, promesa de marinero. Mi madre floreció en la reconciliación, cocinaba para mí. Platos de la infancia con toques nuevos, paella con chorizo que José odiaba. Pero toleraba por paz. Me contaba misas pasadas. Como rezaba por un milagro. Y ahora lo era yo. Pero el perdón era frágil, una cena familiar. Y mi padre evitaba mirar a José, llamándolo el cocinero en lugar de yerno. Laura me dio. Su juventud un bálsamo, organizaba salidas a la playa, donde jugábamos a las cartas en la arena. Risas forzadas que se volvían genuinas bajo el sol. José y yo intentábamos reconstruir noches de cine en el teatro principal. Manos entrelazadas en la oscuridad. Susurros de planes, un piso propio. Quizás en Barcelona. Pero las grietas persistían, él se perdía en turnos dobles. Yo en diseños freelance que me aislaban. Somos supervivientes. No perfectos. Me decía. Y yo asentía. Pero el corazón anhelaba más. El precio del regreso se cobró en sombras inesperadas. Clientes del restaurante cuchicheaban, ¿es él? ¿El hijo resucitado? Mi padre los callaba con miradas de acero. Pero el que dirán de Tarragona era un veneno lento. Una noche. Un tío lejano irrumpió en la mesa. Borracho de sidra, maricón. Vuelves a envenenar la familia. Mi padre lo echó a puñetazos. Sangre en los nudillos. Y esa imagen, el viejo protegiendo al invertido, fue un hito. Pero yo pagaba en insomnio, sueños donde saltaba de nuevo. El agua tragándome eterno. José lo notaba. Sus caricias volviéndose terapéuticas, háblame. Ale. Y hablaba, del vacío en Valencia. De la soledad que me hacía cuestionar si el amor valía el dolor. Él escuchaba. Pero sus ojos decían, yo también sufrí. La curación vino en capas. Como las cebollas en un sofrito. Ayudé en el restaurante. No como hijo pródigo. Sino como igual, diseñé menús nuevos. Platos que honraban la verdad, paella del regreso. Con ingredientes valencianos. Mi padre probó uno. Asintiendo, sabe a segundas oportunidades. José y él forjaron una tregua frágil, charlas sobre vinos. Consejos sobre motores de barcos. Mi madre tejía mantones con hilos arcoíris. Un guiño sutil. Laura se mudó con un novio chico.
¿Pero abierto? Y nos reíamos de ironías. Pero el clímax de la redención fue una noche de tormenta. Cuando el levante azotó el puerto. El techo del restaurante goteó. Clientes huyeron. Y quedamos solos, familia y José. Limpiando el desastre. Mi padre. Empapado. Me pasó un trapo, gracias por volver. Hijo. No más palabras, el abrazo fue salado por lluvia y sudor. Sin embargo, la libertad no era euforia, sino alivio quieto. Dejé la barba. Pero guardé el acento valenciano como armadura. José y yo planeamos un viaje, a las cuevas de Salnitre, donde el silencio amplifica verdades. Allí. ¿Sin Tarragona? Dijo. Asentí. Sabiendo que la ciudad era parte de mí. Cicatriz y todo. El precio, mi padre envejeció 10 años en meses. Mi madre rezaba menos pero con más fe. José llevaba la mano vendada como trofeo. Recordatorio de la pelea que salvó. ¿Yo? Vivía. No perfecto. Pero auténtico. El sol de invierno pintaba el Mediterráneo de oro cuando todo se asentó. No en un final de cuento, sino en una rutina salpicada de grietas doradas. La mesa de Alejandro prosperaba. Ahora un faro real, noches temáticas de amores sin fronteras. Donde parejas de todos los colores compartían mesas y historias. Mi padre servía vinos con anécdotas mías, mi hijo diseñó esto. El muy artista. Y por primera vez. Orgullo sin comillas. Mi madre tejía bufandas para José. Llamándolo el yerno que cocina como los ángeles. Laura planeaba boda. Invitándonos a todos. Y en las pruebas de vestido. Reíamos hasta doler las costillas. Yo y José alquilamos un piso en el Eixample. Con balcón al mar. Donde cocinábamos fideuá quemada y bailábamos flamenco torpe al amanecer. Pero la curación no borra, transforma. Mi padre y yo pescábamos los domingos. En su viejo barco Esperanza, nombre irónico. Donde el silencio del horizonte soltaba confesiones. Te fallé. Ale. El mar me enseñó dureza. No corazón. Le conté del salto, pensé que el agua me absolvería. Él lloró. Cañas temblando, absuelvo yo ahora. José y yo terapias de pareja. No por crisis. Sino por construir, el pasado es ancla o vela. Decía el terapeuta. Elegimos vela. Noches de sexo lento. Explorando cuerpos como mapas redescubiertos. Susurros de te elijo cada día. El eco final llegó en primavera. Con la romería de San Jordi. Calles de rosas y libros. Y yo caminando con José. Mano en mano. Bajo miradas que ya no quemaban. Mi padre nos vio desde la ventana del restaurante. Levantó una copa, salud. Mi madre regaló un libro a José, por los amores que duran. En la playa. Al atardecer. Nos sentamos. Pies en la arena. El mar lamiendo sueños. ¿Arrepentido? Preguntó él. Sonreí, de haber saltado. Sí. De amar. Nunca. Y así. En Tarragona. Donde el viento lleva sal y secretos. Viví. No como héroe. Sino como hombre, gay. Hijo. Amante. La mesa sigue puesta. Pero ahora para los vivos.
¿Y el precio? Un tatuaje en mi muñeca, resucitado. Porque a veces la muerte es el puente al verdadero comienzo. ¿Valió la pena el dolor? El mar ríe. Y yo con él.